Kas tõesti sünnivad olulisemad tööelu puudutavad otsused saunalaval? Eesti tööturul on tõusnud kõige edukamaks grupiks eestlastest mehed. Samas on kõige ebasoodsamasse positsiooni sattunud venekeelsed naised. Kui rääkida kõrgharidusega, kuid lihttöid tegevate venekeelsete naistega, siis selgub, et nad leiavad, et nende etniline päritolu ja vene emakeel panevad nad tööturul ebasoodsesse positsiooni. Näiteks tajuvad nad kõrvalejäetust eestlaste sotsiaalsetest võrgustikest ja töökollektiividest. Tööturul edukad eestlastest meesjuhid toetuvad karjääriredeli ülespoole ronimisel sotsiaalsetele võrgustikele, samas pidades nende sotsiaalsete sidemete kasutamist isenesest mõistetavaks. Soolist ebavõrdsust tööturul peetakse samuti loomulikuks. Endide oma organisatsioone taandatakse soolise võrdõiguslikkuse küsimusest. Eestlastest meesjuhtidel aitab sotsiaalse kapitali edukas kasutamine ja selle loomulikuna esitamine tööturul luua ja säilitada positiivset enesekuvandit ning tekitada omavahelist solidaarsust nii juhtide kui meestena. Taolistel privilegeeritud gruppidel on võimalik tööturul luua enesele soodsaid väetusi ja norme. Iga üks võiks endalt küsida, millised on minu privileegid erinevate sotsiaalsete tunnuste alusel või kuidas olen võrreldes teistega erinevates olukordades ebasoodses positsioonis.